Camagwini molweni izithandwa zikaMamcethe zikaChiza mazikabhurhuma zikancincuza zikambambozi nomongo. Sithandwa zikamgcina Qhamela nokwindla Tyhopho Cenga umama ondizalayo Tolo Zulu Dlamandla Mchenge Chiza nendebe Khophoyi Dlamini Jamaka Sijadu zizifakade ligqirha elandibeke enkundleni bona nje ligqirha elandinyangayo ndayi lento ndiyiyo sitole zamatshawe ke zomdange katshiwo ndicinga umzi ke xa ndisitsho njalo akukho okungako endiza nako namhlanje qha ndifuna ke siqaphele indaba yamadlozi siyazi ukuthi nothi lonke idlozi liyahlambuluka ukunqula ke kukuthandaza xa ndisitsho njalo idlozi masingulwa ngaba bantu baphila phakathi kuthi egazini abantu basigadileyo aba bantu basinika indlela ukuthi funeke sithini sijalo njalo abantu abangasekhoyo balela ukuthula abaza kuthi ngoku bengonye umoya bengumoya wedlozi ngoku ingenguyo la moya babengabo ngoku zithini ke ngoku lento ndithi mna kodwa aba bantu sinqula bona sicenga amadlozi xa ndimile phaya ndithetha ndithi amadlozi amaceto ochiza mobhurhuma izihlwele zasekhaya makubonakale zishukuma zixoxa ibhunge elinye phezu kwentloko yam ndithetha ukuthini ngoku xa ndiphinde ndisithi mna ikhona into yokuba idlozi elingahlambulu likhona idlozi elimdaka likhona idlozi elingahlambulukanga andiyazi noba ukhe uyicinge laa nto into yokuba umntu ubuhleli naye apha ephila ekhohlakele ngeyona ndlela ingumangaliso engathakathe qhawula ufuna ukundixelela into yokuba ngosikabhubhe ulidlozi elihlambulukileyo phezu kwempilo yakho andivumi ukunqula ke kukuthandaza akhona amadlozi amabi phezu kwempilo zethu kufuneka loo nto umuntu ayiqaphele bakhona abantu ababekhohlakele ngokunamandla iyafana ke le nto xa ndinokwenzela umzekelo you know what xa uphahlela umntana ucenga isihlwele zakokwenu ukuthi mazikuphi umntana kudala umntana umzama loo nto akukho nto ungayenzanga oogqirha bathi kulungile akukho nto irongo kuni nobabini uthi xa uthetha uthi ndicenga nina amadlozi asekhaya ndicenga ninazihlwele zasekhaya abantu ababenezibeleko ezazivulekile bezala kangangoko that means udontsa ke ngoku kwaba bantu kuba ufuna umntana udonsa ucenga imali uthi ucenga amadlozi akokwenu abantu abalela ukuthula ababenemali ababesenza kwenzeke kwande phezu kwabo andanoba niyandivana ukunqula ke kukuthandaza ndicinga amabandla ke xa ndisitsho njalo ndisithi ungabokothuka xa usithi ubani kuwe uvela njengedlozi elibi ngenye ixesha ke idlozi liyahlanjululwa uhambe ubheke emzini omkhulu uzoxelelwa ke ngulo mntu ufuna usiba athi lihlambulule idlozi ukuthi kufuneke lihlanjululwe njani na ukwenzela into yokuba phezu kwempilo yakho lihlale licocekile kuba ngamanye amaxesha abantu bakokwenu abakwazi ukuza kuwe baqhagamishelane nawe ngenxa yeemeko ezibathintelayo ukusondela kuwe bayenze loo nto leyo ngokufumanisa athi umntu utata wayebhubhe 2020 kodwa zandamthonga ngumhlola mosi loo nto into enjalo athi umntu zandathonga zange ndathini kwawuthini ufulathelwa zizihlwele zakokwenu ngabantu ebekumele into yokuba uvuka nabo noba uzovuka nabo imihla ngemihla kodwa khe bathethe into uyive abanye bazofeketha bathi bacela iti kuwe ube uyazi wena ukuthi kufuneka ubenzele nto naloo ti ithetha ukuthina xa isitsho njalo andiyazi noba abantu bayandivana kodwa ke yile nto ndithi ke idlozi liyakwazi ukungahlambuluki kufuneke livaswe and another thing endifuna siyijonge kuthi ukwenzela into yokuba sistop umane sicomplaina ukuthi thina sithongi ukuthi thina amathongo aphelela okanye ndiwashiye ezingubeni ifana nento yokuba ke ukuba aphantsi kwegazi lakho kukho isimnyama kukho ubudaka obukhoyo uzawufumanisa into yokuba ezo ngxaki ezo uzosifumana ubonakale amathongo engatyhileki kuwe iingxaki zesilwane nazo zikwenza njalo ukuthi amathongo kuwo angavaleki kuba kaloku kufuneke uhlala udomu ungakhange uqonde ukuthi kwenzeka ntoni na
phantsi kwegazi lakho. Ukunqula ke kukuthandaza. Uyanithanda umamcethe ichiza mobhurhuma incenceza umbambo zinomongo. Ndithi ke okwanamhlanje kwanele ke dede mnyama ndithi vela kukhanya ndithi mabaphile ke abantu ke sikhona ke kulapha kuna ku-Facebook. Singuhlahla ithongo, ndikhona naku-TikTok, ndinguhlahla ithongo, njengento yokuba nalapha kwa-YouTube ndinguhlahla ithongo. Ndandimchazile ke ukuthi lo hlahla ithongo kwenzeke ntoni na ukuze abe kanti ukhona. Ndiyacela ndiyazithoba uye naphaya ulike usubscribe. Uyanithanda umamcethe bethu nani. Cha isicamako.